Le voisun chu lamkhong mak takin tlangram tate phai kho a hi kan khotlang ngei a lamkhong adung in hoi em em le akung naupang te kum 2 atlingna chauh a ara amu a kak ani a chor hoi a. Hihi thapan um khop el a, kung hi kung rul vel chauh ani a. Edit form khom ani a chu atak ngei na hmu ei lo ang lau ding ani. Lai hi abul ani a, hmun a ka hang lak ding ani. Akol a hin hi kuva khom na jari lo thon te Chongpupa hin. Hihi. Hi lamkhong hi ei suklang ding ani cheng deuvin. Hihi lamkhong hi ani a, lamkhong. Lamkhong la chin tak ti dingin um ani. Khovel a lamkhong a ding chun chin tak athen chun kolom a mi hai chu dung in hoi tete khomin edit form damin dung in hoi tete khomin an lo ra thei khomin ama hi chu kolom khom ni lo amu ngei a akak ani a. Hihi, hi en in la, akung hai khom hi jom form a um na atak ngei ani hi. Abul hi akau an join hai khom hi original hlap ani hi. Kha kha ani a, ara hi pakhat chauh um ani. Alen khop el ani hi. Ala hmin no a hi. Ala hmin no a. Hei en in la hi. Akung hi chin khop el ani hi. Abul hnuai um hi na kung hi. Alen khom son ei te then chun ana chu alen no a, alen no ji chu. Hi abul tak khom hi, hei en a hi. Rek khop khom atling no hi. Kutpui rul. Kepui rul vel chauh ani hi, chin khop el ani abul hi. Kha kha ani a hi abul an thok in hi tong khat le feet 1 vel chauh. Inch 15 vel chauh hin. Akongkar hi. Ya, hei nin a ju ra tan a hi. Heng lai ara na kol hai lem hi chu hi achin khop el ani rek khop khom an hi. Hei en ei ta kha. Ha khang khop khan achin a. Thapan um khop el ani hi. Heng lai hi. Akung hai khom hei en nom chun hi. Akung khom hi an hnuai khop el a dung chen chauh el ani hi. Thapan um khop el ani hi. Tulai khovel an hmor tak angin lhai hai khom hi an in hmot man ta ti ding na um ani. Aha.